Адам. Ер хьабуза бий вай? А, шиъ баьс ма хӀу, укхаза хьабалаш. Дала мукъалахь, Даьла шийла кийчдаьд ер. ЧӀоагӀа хоза. А кад, вала, ваха кад балц. Я, он дикн. Хьадоаккх аз. Хьадаккха мег дозий? Хьадаккха шозий? Хьажал? Иштта хьалаьцарий оаш? Хьадоале. Кулгаш хьадоалазар нормально. Пока крышка Ӏодулларгьяц. Кхы дӀа хӀама дац. Ер дац.